Stop, Pak, berhenti, Pak. Stop, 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 stop. Waduh. Izin, Pak. Kayu gelondongan, kayu cendana, rezeki buaya dipakai nanti. Ini Bapak dari mana mau kemana kalau lewat sini kudu permisi. Waduh, abang yang punya kampung. Saya punya kampung, Pak. Bang, sebelumnya aye minta maaf kalau kedatangan aye ame rombongan jago datang kemari. Aye ucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, katanya anteng-anteng anak keramat, keramat yang kelima adanya di Gunung Jati. Masa kok datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima, Bang, dengan senang hati. Baik, Bang, kalau soal diterima tentu kita terima, Bang. Baik. Apalagi Bang Meseko ini. Iya. Cuman abang kudu tahu kalau beli lemari Nah. jangan lupa sama anak kucingnya. Kalau abang udah niat sama Pak Seko udah niat datang kemari, sayang di tempat udah ada yang punya. Oh, ada tempat ada punya, yang Bang. punya, Bang. Bang, suruh kuburan Cina, kuburan Islam, ayo ngajiin. Berkata ini tempat ada yang punya kagak ngerti kata Pak Seko. Ini hari mesti jadi. Kudu dijadiin. Lah iya, Bang. Cara. Betul. Baik deh, Bang, betutu ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masake. Nih ane punya palang pintu kagak ngizinin Pak Seko masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Waduh, jadi abang belum tahu kedatangannya Pak Seko kemari. Ada apa, Bang? Makanya ane pengen tahu. Baik, kalau gitu, Bang, nih, Bang. Abang tolong dengerin, Bang. Bang ke Ciawi lewatnya Sawangan, pulangnya tolong bawain almari. Kalau bukan lantaran karena festival berpasangan kagak bakalan nih rombongan Pak Seko jauh-jauh datang kemari, Bang. Alhamdulillah, terima kasih Pak Seko. Ya kan, cuma seperti yang dia bilang, ya kan, abang harus penuhin dulu syarat-syaratnya. Oh, jadi ada syarat-syaratnya, Bang? Seperti menjepit kerang, kerang di lubang batu, pasang kuping, pasang mata semuanya biar tahu. Nih hadepin, ane punya jagoan satu-satu. Bang, si Pitung sama Ise dililingi di pasar kumpul. Lu datang sini yang bisa, kalian gue punya kampung. Punya kampung. Gue punya kampung. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata cerita? Dari dan banyak mata dan banyak titik, dari sini sampai bakal mati. Oh, bukti bang. Alhamdulillah. Baik. Mati. Wah, main keroyokan dia. Kayak anak sekolah tahu kan. Salah dibalik. Gimana, Bang? Bambu hijau dibikin kalah ya anak Sawangan mati ditusuk. Jago-jago abang udah pada kalah, apanya rombongan Pak Seko belum mati. Baik deh, Bang, ya aneh Pak Kasudi cuma bisa pesan mangga bukan sembarang mangga, mangga satu dijual 5. Deh semuanya kita bangga bukan sembarang bangga. Tamu Pak Seko yang kita terima, ahlan wa sahlan. Salam.